Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojandiyaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲaaka fo siney kaŋ go hangan iri se AB Zarma TV, chaîne follonka kaŋ ga cimi laabaari fiiza ga ka toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Danga mate kaŋ day araŋ go ga di iri wane écran wo boŋ, France wane président wo kaŋ se i ga ne Emmanuel Macron, a fatta ga toonandi maana ga kwaaray laabey ga, kaŋ i ma gurjay ga ka ngey ma waafaku, ngey ma waafaku, da manti yaadin manti haŋ kaŋ ga te no. I ma gurjay ga ka ngey ma kambe daŋ care kambe ra, ngey ga kwaaray laabey, ga koy ka Putin, ngey ma koy ga Putin ŋwaaray wo kaŋ a go ga te wo, a ma naŋ, maana a ma zabu a ra. Ngey ma Putin ŋwaaray, a ma yanja naŋ, maana Ukraine nda Russie yanja, ngey ma wi, kaŋ ga naŋ laabey lakkal kanay ma du ga ka ngey wane laabey ra. Parce que da iri koy laasaabu iri me ciino ra, France sanda, sanday kaŋ go France kala suuru. Yaadin ga Emmanuel Macron di haŋ kaŋ si te. A ne borey ma ka ngey ma kambe daŋ care kambe ra, ngey ma koy ga Russie président wo ŋwaaray, kaŋ a ma kay ngey ma, a ma ka ngey ma te ɲa fo baaba fo ka ngey wane laabey hawzu. To, da iri koy laasaabu, France no ne nga ga hin, yaadin no Amerique ne nga ga hin ka Ukraine ga wongu jinay. I di ka ga, i di ka ga, i di ka ga, i di manti haŋ kaŋ ga te no. Sohõ ngey no a ga ba ga koy ka Russie ŋwaaray ya, a ma yanja naŋ. Haŋ kaŋ boro si hin wo, boro ma si ni boŋ daŋ a ra. Haŋ kaŋ boro si hin, boro ma kay ga ci cimo za da hinay. Nga no ya wo kaŋ go ga ka i gaana. Yaadin no ɲaaka fo siney, iri ka araŋ se neewo, ma guji a ma.